Tere õhtust! On 8. detsember ning eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle meie tänased tähtsamad teemad. Tallinn tunnustas Raekojas aasta tervishoiutöötajaid. Kas või sõnade, heade sõnade ütlemine, see on tegelikult väga oluline nendel kiiretel aegadel, mis me oleme siin viimased üle 2 aasta juba koos pidanud üle elama. Energiahüvitist saab tagasi ulatuvalt taodelda uue aasta jaanuaris. No kodus olen üritanud tarbimist piirata, liigsed energiasjad lihtsalt välja tõmmata seinast, tulesid lisama ei põleta, pesupesel nädalavahetusel. Kaasipliit on õnneks, ei maksa veel väga palju. Tallinna loomade varjupaik hoolitseb koerte kolooniast pärit koerte eest. Põhimõtteliselt on neil probleemid hammastega, mis on üsna tüüpiline sellele tõule. Silmadega päris paljudel on nabasongad ja kutsikatel on siin ka tõsisemad silmaprobleemid, et ikka tööd jätkub veel. Küttearved kasvavad ja toimetulek väheneb. Need on tänase päeva märksõnad. Täna sai ka kinnitust, et vähem kindlustatud pered saavad juba jaanuari keskpaigas esitada linnaosa valitsustesse taotluse energiakulude hüvitamiseks. Tallinnas elab täna 30 000 inimest, kelle sissetulek jääb alla suhtelise vaesuse piiri, kuid energiakulude hüvitist hakkavad saama vaid pooled neist. Uurime, millistele peredele ja kui palju energiakulude hüvitist maksma hakatakse. Vähem kindlustatud pered saavad elektri, gaasi ja kaugküttekulude hüvitamist taadelda jaanuari keskpaigast ja seda tagasiulatuvalt. Suundusin enda oktoobrikuu kommunaalarvetega Tallinna sotsiaaltöötaja juurde, et saada aru, kui palju täpselt nendest arvetest raha tagasi saaks. 57 eurosest elektriarvest ma saaksin tagasi 15 eurot. Ja kaugküttearvest, mis on mul 42 eurot oktoobris olnud, sellest ma ei saa midagi tagasi. Ei saa, jah. Kes ja kui palju siis ikkagi energiakulude hüvitist saavad, see sõltub esiteks leibkonnas sissetulekust. Toetust saavad kõik üksi elavad inimesed, kelle netopalk on vähem kui 673 eurot. Kui leibkond on suurem, siis sõltuvalt sellest see piir ka tõuseb. Hüvitis sõltub ka tarbitud energiakogusest ja hinnatõusu suurusest. Näiteks, kui hind on tõusnud vähem kui 10 eurot, siis toetust ei maksta. Kui sa tarbid vähem ja sinu toetus tuleks 9 eurot, siis me ei kompenseerita, see toetust ei saa. Seda, kui palju jaanuaris keegi raha tagasi saab, võib igaüks arvutada Rahandusministeeriumi kodulehelt leitava energiahinnahüvitise kalkulaatori abil. Täna veel, aga peavad linlased mitmekordistunud arvetega ise toime tulema. No kodus olen üritanud tarbimist piirata, liigsed energiasjad lihtsalt välja tõmmata seinast, tulesid lisama ei põleta, pesupesel nädalavahetusel. Elektrid kõik korterid lähevad nii kalliks. Ega see pensionist ei ela ära juba. Ainult pension elat üksi? Jah, üksi abikaas sulle jah. Kell on arvete maksmisega raskusi või pöörduda linnaosa valitsusse, kus vaadatakse üle ehk saab taotelda mõnd olemasolevat linna toetust. Uuest aastast tõuseb Tallinnas ka toimetuleku toetuse piirmäär. Lisaks on linnal oma linna sissetulekustatluv toetus, mida saab ka taotelda nii kaua, kui inimesed ootavad seda riikliku meede rakendamist. Energiakulude toetuse puhul on oluline esitada taotlus juba jaanuari kuu jooksul, sest septembri kuu arve hüvitist hiljem enam ei maksta. T1 Mall of Tallinna kaubanduskeskus leidis 55 miljoni euroga ostja. Pankrotistunud Tallinna suurim kaubanduskeskuses on müügis olnud pikka aega. Eile lõppenud T1 Mall of Tallinna kaubanduskeskuse kolmas oksjon oli edukas. Pakkumine tehti 55 miljoni euro suuruse alghinnaga. Kaubanduskeskuse uus omanik saab teatavaks homme peale oksjoni tulemuste kinnitamist. Tallinn tänas ja tunnustas Raekojas aasta tervishoiutöötajaid. Tunnustamiseks esitati tänavu 17 tervishoiutöötajat, kelle juures lisaks professionaalsusele hinnati kõrgelt ka inimlikke väärtusi. Arstid ja õed on töötanud viimased 2 aastat üsna piiri peal. Seda loomulikult COVID-i tõttu. Kas või sõnade, heade sõnade ütlemine, see on tegelikult väga oluline nendel kiiretel aegadel, mis me oleme siin viimased üle 2 aasta juba koos pidanud üle elama. Piret Kleeman on intensiivravikeskuse õendusjuht. Teda tunnustati COVID-19 pandeemia ajal sihikindla ja kiire tegutsemise eest. Ta meenutab, kuidas inimesed toetasid õdesid arste. See soojendas südant, kui
kui saabusid sellised väiksed meened ja nendele olid isegi osadele kirjutatud väga südamlikud sõnad kaasa ja see oli veel eriti südant soojendav. Tallinna perekeskuses töötab Elmirama Meedovast peavad patsiendid lugu. Tema tööle on tulnud vaid positiivset tagasisidet. Kõige paremini mõjub mulle ja motiveerib mind töös see, kui ma näen inimestes tänulikust. Ja kui ma näen, et ma suudan oma soovitustega panna inimesi muutma oma eluviisi. Kas ka arstidele õdedele paistab lihtsamat aega tulevat, ehk kas koronatunneli lõpus ka valgust paistab? Lootus on see, mis viimasena sureb, et saame ise kõik ainult tegutseda ja teha kõik, mida me suudame, et seda võimalikult kontrollial hoida. Tunneli lõpus paistab alati valgus meie jaoks, et muidu ei saakski seda tööd teha. Medtöötajate tunnustamine on väga oluline. Meil on vahepeal olnud mitu korda eelnevate lainete ajal haigla tule koormatud ja muidugi see koormus, mis on olnud siin pea 2 aastat järjest, oli meeletu. Jõuluaeg on tulemas ja koronanäitajad langemas. Vähemalt praegu näib, et aastavahetus annab ka arstidele veidi hõlpu. Kui teil ei ole mingil põhjusel võimalik ise vaktsineerima minna, saab Tallinnas vaktsineerimisbrigaadi endale koju kutsuda. Linnas teenindavad 3 brigaadi 7 päeva nädalas. Kodus vaktsineerimisaja saab broneerida telefonil 666-2727. Meditsiinitöötajad tulevad kokkulepitud ajal inimesele koju, nõustavad ja vaktsineerivad. Vaktsineeritakse ka tõhustusdooside saajaid. Veel selle nädala lõpuni on võimalik anda oma hääl kaasava eelarve lemmikprojekti poolt. Iga ühest meist sõltub, milline ettepanek rahastus saab ja mida siis konkreetselt teie linnaosse rajatakse. Iga linnakodanik saab anda 2 häält just enda linnaosa projekti poolt. Lasnamäel saab täna homme kaasava eelarve projektide osas oma hääle anda ka näiteks pop-up hääletuspunktis Lasnamäe sentrumis. Proua Jelenal oli oma valik põhimõtteliselt juba tehtud. Меня, например, устраивает то, что общественные туалеты для детских площадок, это как бы, ну, это должно быть все-таки. И очень интересна площадка для игр скалолазания, поскольку гуляю с внуком. Ну и еще третье скажу, не знаю, вот у меня варьируется, питьевые фонтанчики возле детских площадок. Lasnamäe linnaosal veel vajaliku häältearvu koos ei ole, aga lootus on, et just pop-up hääletuspunktid toovad hääliga juurde. Me seisame umbes 2 tundi ja ma usun, et kuskil 100 tükki on täna juba hääletanud ja loodame, et õhtupoole tulevad veel ja rohkem inimesi, kuna on näha, et huvi on päris suur ja inimesed ootaksidki, et neil oleks mingi mugavam koht kodukandis, kus nad saaksid ilusti tulla hääletada. Minimaalne häältearv on lisaks Lasnamäele puudu veel ka Haabersti, Mustamäe ja Pirita linnaosal. Ülejäänud 4 linnaosal on vajalik häältearv ka koos. Täna hommikuse seisuga on kaasava eelarve ideede eest oma hääle annud kokku 6131 linlast. Eelmisel aastal võideti idee ka ainult 3 häälega, mis tähendabki seda, et iga hääl loeb. Ei tasu arvata, et minu häälest midagi ei sõltu, sõltub küll. Hääletada saab ka e-teeninduses taotlen.tallinn.ee. Hääletamine lõpeb pühapäeval 12. detsembri südaöösel ja linnaosade võitjaprojektid kuulutatakse välja 15. detsembril. Igas linnaosas enim hääli saanud kodanikualgatus realiseeritakse linna rahade eest järgneva aasta jooksul. Möödunud nädalal toimus Sillamäel Põllumajandus- ja Toiduameti, politsei, loomepäästegrupi ja varjupaikade MTÜ suur operatsioon, mille käigus päästeti 94 chihuahua-laadset koera. Tänaseks on nendest koertest 38 jõudnud Tallinna loomade varjupaika, kus nad kosuvad ning ootavad heade inimeste annetusi. Eelmisel nädalal avastati Sillamäelt kutsikavabrikus pisikese korteri kohutavates tingimustes elas koos 94 chihuahua-laadset koera. PTA-le ja loomapääste grupile laekusid kaebused juba suvel, kuid võttis veel mitmeid kuid enne kui kutsikavabriku omanik 55-aastane naisterahvas paljastatud sai. Omaniku nägime ja ta oli politseautos. Et politseametnikud toimetasid ta jalust ära, kuna ta oli üsna kuraasi täis ja Aga ta võttis seda asja üsna tuima kõhuga ja mina ei olnud küll kõrval, aga ta olevat ütelt politseiametnikul, et 6 aja pärast mul on sama hulk loomi olemas, et me ei saavusta midagi. Aga ma kinnitan teile, et me saavutame.
Läbielatu on jätnud koerte psüühikasse oma jälje. Kuna loomad ei ole kunagi korterist välja saanud ja neil puudub kontakt välismaailmaga, on nad väga arakesed ja vajavad sotsialiseerumist. Koerte veterinaarse läbivaatuse käigus ilmnesid ka mitmed tervisehädad. Põhimõtteliselt on neil probleemid hammastega, mis on üsna tüüpiline sellele tõule. Silmadega päris paljudel on nabasongad ja kutsikatel on siin ka tõsisemad silmaprobleemid, et ikka tööd jätkub veel. Osa koertest läksid Pärnu varjupaiga hoole alla ning osa, täpsemalt 38, kosuvad hetkel Tallinna loomade varjupaigas. Korraga ei ole sellist hulka loomi Tallinna varjupaika varem sattunud ning seetõttu on kõiksugu annetused väga teretulnud. Kui keegi soovib aidata rahaliselt, siis seda saab teha meie kodulehel www.varjupaik.ee ja loomulikult oleme ka hästi tänulikud, kui tuuakse meile siia koeratoitu, pesasid sellised asju varjupaika kohale. Paari päevaga on koerte kodupakkumisi laekunud juba ligi 300. Huvilistaja teadmiseks, et hästi palju on juba, järjekord on juba uksed, aga et me siin lähinädalatel vaatame neid üle, teeme valikuid ja võtame siis soovijatega ühendust. Kahjuks on sarnaseid kolooniaid üle Eesti väga palju. Hetkel on loomapääste grupile teadaolevalt 25-30 põrandaalust kolooniat, kus tõukoera laadsete koertega äri tehakse. Vihjed on tulnud aastate jooksul, tegemist on ühtede sõnade inimestega, siis mõned uued tulevad ka kätt proovima, nad pahatihti jätkavad. See on üsna selline lihtne raha, mis tuleb küll nüüd loomade elu ja kannatuse hinnaga. Kui tekib kahtlus, et kusagil on tegu loomade väärkohtlemise või kutsikavabrikuga, siis tasub julgelt ühendust võtta PTA, varjupaikade MTÜ või loomapääste grupiga. Üks vihje võib päästa 100 looma elu. Tänane ilmateade tasub hoolikalt üle kuulata, sest ilmaolud on muutlikud ja reed õhtul isegi ohtlikud. Täpsemalt reed õhtul hakkab sadama jäävihma. See tähendab seda, et teeolud muutuvad eriti raskeks. Ööl vastu neljapäeva on ilm pilves. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ning ilm püsib sajuta. Puhub lõuna ja kagutuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -12 kuni -14 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Külma on 10-12 graadi. Reedöösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm, aga on pinnatuisku. Õhutemperatuur on -11 kuni -13 graadi. Päeval on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Õhtul sajab ka jäävihma ning on jäidet. Libedusoht on suur. Puhub kagutuul 8-12, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -8 kuni -10 graadi. Ööl vastu laupäeva on ilm pilves. Vahetevahel sajab ka lörtsi ning võimalik on jäävihm. On ka jäidet ning püsib endiselt suur libeduseoht. Külma on 2-4 graadi. Hommikuks tõuseb temperatuur 0 lähedale. Päeval on ilm pilves, sajab lörtsi ja vihma. Puhub kagutuul 5-8, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+3 graadi. Meie tänane uudistesaade on lõppenud. Ilusat õhtu jätku teile ja kohtumiseni jälle homme kell 18.45.